Jotono no lamsogo onini vlog channel o. Sokpaikha iko. Oma. Lengsu siri kamo kamo. Bag bo jono kaisa kaisa khe twi laijak. Nin kam chwlai. Tini khe Agartala thana naio. Arpita ni bara o. Iko morok mangnwi khe ano tuna phailaio lama. It bata jora tudo naio ta. Ang bo cha roknai pung chaya hwnna. Kunmani awang sanlai bro. Ang thangya pi. Je thangya abo ma saya. O kotorma no awang sano. Je thangya abo ma saya. Nwng thangya khe nwng ma saya. Chini ang Tosil Pathalia Ghat. O tam Dipika hai wngtongkha sa sap sap o. Ui bata o bachajak. O motom si. Motom ya da? Hapsang khe. Malo subla. Malo ni sini laya. Saichung, saichung biyang thangnai se bo. It bata sok paikha ta khe. Tabuk khe bongno naisingwi tongnai oro achukgwi. O swi bai chini logi logi phaio. Borok gari reserve twi phaio. Barani manwirok tini se puila bara o thangnai bwla. Bara kaisa phuru nai kabokha. Gari kasai paikha, gari kasamani phunukjak liya. Ei Bisramganj ni bike showroom. Sabo sabo HIV test khaijak o chini Bisramganj area o, eko o jaga o kaisa BDT ni AIDS control ni theke office tongo, o jaga o contact khai test khai paidi koron. Agartala sokpaikha. Tabuk Arpita ni college dress sup rwmani o jaga twlangwi thangsinai ta. Tei kisa. Iko bwskango. Tei kisa, tei kisa. Iko Bijoy agwi tam kamo, Bijoy Shri. Ah jaga. Gari, gari se dress thik de nai tonglaio. Ulo phaina hokar sa paina di. Waisa paina full khlaina di dui tinta. Nin kam chwlai. Ani bai same to same khe ba. Sok pailaikha chwng bara o. Phade. Kolokti. Lokma swlwngmani bo se bo class 5 wngwi mwchangya lok langmani. Bara kwtalo haplaikhe na. Nini baini. Tabuk gari ni manwi marka lai wano. Tamo sapma khaibai la. Tei bui tongo ta. Bathroom bo khe sele. Bathroom nang sitenya. Sini tongkha. Are. Thasing beng thaisa. Oro dai rohordi. Bangmani manwi. Dukai de. Dai phaijak. Nwng nopsi, tuk gari nopsi. Samung khailai tonglai borok tabuk. Manwi bangmani manwi. O borok uanajagwi tongkha malik rok. Manwi kwbangma hinwi. Bini college dress chumui naitiro. Clean khaibaikha tabuk khe jotono manwi rok, yang bo berai tonibaikha, yang khe gas, oro gas bo beraikha. Hama kuphung naio ang jaga chikon rogo khe tongwi mano. Takhe kisa shopping khaina hinwi phailaimani se watwi phai riksa bo oro se bathai kwlang thangkha. Sokbaikha iko. Hindi tho. Iko oro se na riksa nokhorwi phai naislemani. Juta le nailaikha, juta se pailailiya. Omo kaisa naithogo hinwi nailai tonglaimani. Pas paijakliya juta khe, dam wngbaimani bo. Oma, lengsoi siri kamo kamo. Bag bo jono kaisa kaisa khe twilaijak. I kubui kubui ni buphang hai wngtongkha omo. Lai kumo se kubui kubui ni buphang hai wngtongkha. Khum naithok baimani sida haino thwina se naisok khum bagan. Haino nala nailaio pala pailai tiya se. Haino guri nailaio lengma lengsa khe phe phe wnglaini. Khum se sida original hai pura mane khe buphang kubui kubui ni buphang hai. Painani muchungo rang se kwrwi. Hwnkhe ba pailailiya ta. Pailai tamo khainani. Glass tolangmani maio. Takhe bill rwna thanglaikha, bill rwbai tabuk thanglaisinai. Tho himdi. Takhe bima thangkha. Cha tutui ja. Or cha tangkhe chabageri. Ice cream chai tongo. Hor wngma se sai manliya sida manwi rok naite naite manwi paite paite hor wngma se sai manliya ulo mobile nai se 7ta baijak. Chwng tam tam paite paikha bag duita, o bag hwnkhe price 90, omo 90 duita, omo 90, omo 90, hwnkhe genji kaisa paikha omo bo 99, hwnkhe o bag purse kaisa paikha omo 65, 65. Hwnkhe omo hwnkha hwnkhe buy one get free mano. Omo hwnkha hwnkhe kaisa 125. Hwnkhe kaisa paikhe tei kaisa free mano, hwnkhe bo nalaikha ta, jono kaisa nalainai hinwi. Aswk paio tei kunu paikhe o brush bo kaisa paikha. Nini video aswk jora tei nwng sinai jotono hor kaham. Bye bye.